Đa ƀing ta či kơ ih, ta či kơ hiam čen mơ̆ng ƀah lŏn tŭk bĕ mơ̆ng anai. Mơ̆ng anai ƀing ta hmâo tơlơi tơlơi jơnum. Jao rŏk brơi kơ phung dŏ Siber, wai lăng sa đai tơlơi ngă hiam. Tơlơi ngă hiam, či sa boh tơlơi lŏn kơ sang đai tơlơi hơdip, lŏn kăp. Bơni kơ Ơi Adai mơ̆ng tơlơi ruah kơ iâu laĭ, tơlơi ngă. Sang đai klŏm hmâo tơlơi jao brơi sang đai ngă hiam, či sang đai lŏn ta pô. Mơ̆ng hrơi anŭn sang đai ƀing ta kiăng yua mă hmâo sa čô ding kơna Ơi Adai. Liêk liêr dŏ hăm wai lăng či mrâo ƀing đaŏ. Bơni kơ Ơi Adai sang đai klŏm hmâo tơlơi jao brơi kơ phung dŏ Siber, či mă tŭ bruă jao wai lăng sang đai bruă ngă hiam. Anŭn jing tơhnal ƀing ta jơnum glaĭ amăng yang dơ̆ng pơblang anai. Amăng tơlơi jơnum pơblang anai, ƀing ta hmâo ƀô̆ mơta ƀing ding kơna Ơi Adai. Mơ̆ng sang đai klŏm, pul pơala, pul iâu laĭ, pul iâu laĭ, ƀing ding kơna Ơi Adai, Jrai Pleiku. Hrŏm hơbĭt hăng ƀing ding kơna Ơi Adai wai lăng, rin sang đai jum dar amăng ƀing dŏ hăm wai lăng či mrâo ană bă Ơi Adai. Amăng tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ Ơi Adai, ƀing ta hmâo hơdră tơlơi jơnum mơ̆ng, laih mơ̆ng tơlơi kơkuh pơpŭ, bơni kơ Ñu, hrăm pơkă Ơi Adai. Laih anŭn ding kơna Ơi Adai či jao bruă pơm tô biă tơlơi tê. Amăng hơdră ƀing ta hmâo 18 ta hơdră, ƀing ta hmâo ngă tơngan. Ƀing mơnuih djru bruă hơbĭt amăng tơlơi jơnum pơblang anai, anŭn jing pơm tô amăng dŏ iâu laĭ prŏng tơlơi jơnum. Khua pơm tô Ama Hon, tơlơi pơhiăp, laih khua pơm tô Ama Yôni, iâu laĭ čih hơdră tơlơi jơnum amăng hrơi anai. Rơkâo Ơi Adai dŏ hăm tơlơi jơnum hiam, abih hơdră tơlơi jơnum, jao bruă tơlơi pơm tô Siber pơblang anai. Tơlơi pơhiăp amăng hră Tơlơi Adoh 103, črăn 1, črăn 2, tui anai. Ơ bơngač kâo, pŭ bơni bĕ kơ Yêhôwa, hơget tơlơi hmâo amăng kâo, adoh bơni bĕ. Để danh của Chúa được vinh hiển trong buổi chiều hôm nay của chúng con tại đây. Con cầu nguyện Cha ban ơn cho mục sư Siu Hùng được ơn để hướng dẫn chương trình chiều nay. Con cầu nguyện Cha ban ơn cho mục sư Hanh, ủy viên Tổng liên hội sẽ rao giảng lời. Hră Pơčeh amăng 1 Kôrintô črăn 15, črăn 58, tui anai. Anŭn yơh, ơ ƀing ayŏng khăp hơi, brơi ƀing gih dŏ kơjăp, anăm rŭng răng, mă bruă kơtang Khua Yang. Yua ƀing gih thâo abih bang bruă ƀing gih ngă Khua Yang ƀu či rơngiă. Anai jing tơlơi pơtrŭt, wơ̆t tơlơi ƀuăn Ơi Adai. Hăng pơčah hơ̆k mơak bơni kơ Ơi Adai. Sa wơ̆t dơ̆ng rơkâo sang Ơi Adai ƀing ta dŏ mrô 185. Ƀing ta adoh bơni kơ Ơi Adai. Khua Yang dŏ ƀơi glai pơtao hlŏng biă mă. Jih ao Ñu bă blai sang kơkuh pơpŭ, ƀing sêraphin dŏ dơ̆ng jum dar Ñu. Rĭm čô Ñu hmâo năm pŏk čăng, dua pŏk gơ̆ng ƀô̆, dua pŏk gơ̆ng kai, laih anŭn dua pŏk pioh pơ̆t. Ƀing sêraphin hrŏm hơbĭt ur tui anai: Rơgoh čih biă mă, rơgoh čih biă mă, rơgoh čih biă mă, jing Yêhôwa kơ ƀing tơhan. Djŏp djang lŏn tơnah bă blai tơlơi ang yang Ñu. Asăp ur anŭn ba ñu ngă blơi khul kơmeh amăng ƀơi boh amăng pư̆ mơgơi. Laih anŭn sang kơkuh pơpŭ bă blai asăp apui. Kâo dơ̆ng iâu Ih, răng mơ̆ng yơh kơ kâo. Djai yơh kơ kâo, yua kơ kâo jing mơnuih hmâo kơƀong biă mă dŏ tŏng krah sa djuai mơnuih hmâo kơƀong biă mă. Yua kơ mơta kâo hmâo ƀuh laih Pơtao. Ƀing ta hmâo jơlan phŭn, pơtô tơlơi ƀing ta hmâo tơlơi jơnum tơm anai, ƀing ta lăng đĭ. Kơkuh bơni kơ Ƀing Khua Yang Adai, ƀing ta nao pơ anăp Ơi Adai, amăng tơlơi anai. Gơmơi kơkuh bơni kơ Khua Yang, jing Ơi Adai ƀing gơmơi, Pô hrih jing, Pô song mă, Pô pơklaih ƀing gơmơi, ăt pha brơi gơmơi, kơ ƀing ngă bruă Ih. Bruă Ih jao brơi kơ ƀing anai Ih, gơmơi jing pô pơtô Silver, či mă tŭ bruă jao amăng sang Ơi Adai klông. Mơ̆ng anai kâo či hrăm kơ Ih pô kiaŏ, mơ̆ng anai kâo Ih pô pơngao brơi gơmơi, kơ ƀing dŏng Ih. Ih pŏk ta ƀing gơmơi, kiăng ƀing thâo hluh, Ih ƀăng kơ yŏng gŏm mă pŏk kiaŏ Ih. Kiăng mơ̆ng anŭn mơ̆n, pran jua ƀing gơmơi, či hơbĭt lăng ƀing mă tŭ, hăng pran ta, hăng pran ta Ih mơ̆n, gơmơi či mă bruă Ih, hăng kơ tŭ bruă dŏ Khua Yang anai. Gơmơi pơyơr mơ̆ng anai kơ anai Ih. Gơmơi iâu laĭ anăn yom Khua Yang Yêsu Krist. Samơ̆ dơ̆ng, ơi Yêsu, kơ abih bang ƀing ană Ơi Adai, abih bang ƀing ană bă Ơi Adai, ƀing ană mă bruă Ơi Adai, ƀing mơ̆ sa klăm kơ tơlơi hiam Ơi Adai pô pha brơi. Ƀing mơ̆ pơklaih ƀing Ơi Adai, yua kơ tơlơi anai sang Ơi Adai, yua kơ lu čô mơnuih mă bruă. Pơpŭ glaĭ abih bang ƀing mơnuih mơ̆ či mă tŭ bruă jao kơ anai anŭn. Lu hloh kơ abih bang ƀing ană Ơi Adai, hmâo mă bruă mơ̆ng hlŏng ƀing kruh pơ anai. Yua kơ tơlơi anai kâo ƀing, yua pơpŭ glaĭ abih bang ƀing mơnuih mă či mă tŭ bruă jao anai. Kơ ta tĕh kâo tŭ, samơ̆ mơ̆ng hlâo, mơnuih mă bruă. Yua abih bang ƀing pô pha pô pơtô, ƀing pô pơtô jao, ƀing pô pơtô ka, ƀing pô pơtô ôh ta anai. Anŭn jing abih bang ka jơlan ƀing ta lĕ. Samơ̆ tơlơi anai, ta lĕ brơi ta mơ̆ng lu čô mơnuih mă. Kơ yua anŭn mơ̆n sang Ơi Adai, kơ yua anŭn ta ăt či sa mă khul ƀing sang Ơi Adai mơ̆ng tơlơi mă. Ƀing mơ̆ ƀing ană Ơi Adai či wơ̆t glaĭ ngă bruă či čăm ƀing bruă păng ƀing ta. Ƀing či tơlơi mă prong ƀing mă mơ̆n. Tơlơi anai mơ̆ng tơlơi ƀing ta jơnum jao bruă brơi kơ ƀing ta Ơi Adai. Pô pơtô Silver, ƀing ta kiăng lăng tơlơi phŭn ư, tơlơi kiăp, tơlơi mơ̆ng Êsai 6, mơ̆ng 1 truh kơ 10, hăng kŏ lĕ ƀing mă pran jua, mă bruă kơ Khua Yang. Mă pran jua, mă bruă kơ Khua Yang, anŭn ăt či tơlơi kiăng tơdu, abih bang ƀing sang Ơi Adai, ƀing Yuđa, mơ̆ng sang Ơi Adai. Pơtă tơlơi ƀing phŭn ƀing či ngăn. Ƀing mơnuih mă bruă kơ Khua Yang hăng pran jua mơak rơnŭk. Anŭn či ƀing mơnuih pơdah ñu či ƀing thâo ƀuh yơh. Hlơi Ơi Adai ñu či sĭt mơ̆ng Ơi Adai hă? Hă, ñu ƀing mă nhất thật của Đức Chúa Trời. Abih bang phung sang Ơi Adai, mơ̆ lu čô mơnuih, ƀing ta thâo krăn Ơi Adai lơi. Ơi Adai lơi, Ơi Adai lơi mă, hơ̆k mơak, ƀing ta thâo tui yua, hơ̆k mơak, ƀing ta mă tŭ bruă jao, ƀing ta či gơ̆ pô, anŭn či ngă tŭ bruă ƀing ta ngă mơ̆n. Rơ̆ng rơ̆ng, tơdang kâo ƀơ̆ng gah ƀing tơlơi bruă biă, ƀing ta Asian čă kâo ƀơ̆ng. Kâo sa čô mơnuih kâo thâo ñu biă mă. Yua kơ ƀing mơnuih kơnă, ñu jing kâo mă ñu nai, mơi đĭ, mơi lăng ñu, yôm čăk kơ. Mơi đĭ, mơi nŏk ñu mơi, mơ̆. Yua kơ ƀing tơlơi jơnum, ƀing tơlơi djai tơlơi sang Ơi Adai thâo, mơ̆ ñu djai pơñă thâo. Ñu yua či ñu ƀing nao bruă mơ̆ng khut yơh. Samơ̆ anai, jak anai jơnum mơ̆n, ngă ƀing thâo tơ. Anai kơ yua ta kơ sang jơnum jak anai, kơ ta sang yang tơ ñu. Samơ̆ anai kơ jơnum dĭp ra hăng ƀing Yuđa. Hă, kơ blŏ ƀing mơ̆n lĕ. Tơl tơ ñu, ƀing pă ƀing anai, kơ ƀing ñu lĕ, ƀing anai, dua ñu lĕ. Ƀing pă ƀing ñu, ƀing pă. Yua kơ mă ƀing ñu. biă mă. Abih bang phung sang Ơi Adai, Ôsê djai, ngă brơi kơ lu čô mơnuih ăt kơ pran jua. Rơngiă tơlơi hơning, rơngiă tơlơi mơak. Samơ̆ anŭn yơh jing mơ̆ng mă Ơi Adai yua, čang kơ brơi ih sa thâo krăn, hlơi Ơi Adai jing. Anai hloh kơ anŭn, anŭn jing rup mă Ôsê ñu bơngač đơi, ñu prŏng đơi, ñu yom đơi, ñu hmâo tơlơi tŭ yua kơ ană plơi pla lu. Tơlơi yua ñu pran jua ƀing ană plơi pla, ngă đơi ñu, lăng đơi ñu, in kơ ñu, lu tơlơi. Samơ̆ ră anai, mơ̆ng tơdang ñu rơngiă yơh, tơdang ñu pơdơi yơh, tơlơi hơdip ñu mơ̆ng lŏn tơnah. Ơi Adai brơi Êsai dưi ƀuh tơlơi anŭn. Ơi Adai pơrơđah brơi kơ Êsai thâo krăn hiư̆m Ơi Adai ñu jing. Ơi Adai ñu ƀuh tơlơi kơdruh. Ơi Adai jing biă mă. Ƀuh jing biă mă. Yêhôwa jing tơhan. Tơdah ñu lăp mă tơlơi hăng tơlơi ang yang ñu. Abih bang phung sang Ơi Adai ƀuh ôh, lăp mă tơlơi jing hăng lăp. Asăp ônŭn ba ñu ngă brơi kơ ƀuh tơlơi amăng mơdơi. Laih sang kơ ƀuh ƀuh tơlơi sa kơ ƀuh. Ñu či bruă mă, djru kơ ƀing ta, či dŏ tĕ, mă pran jua, kơ ƀing ta mă bruă jao. Ƀing pran jua ƀu djru, kơ ƀing ta kiăng ƀing bruă jao. Abih bang phung sang Ơi Adai, ƀing ta thâo krăn lĕ Ơi Adai jing. Ƀing ta thâo krăn mă Ơi Adai, ƀing ta ñu či Ơi Adai, ƀing ta. Ñu či Ơi Adai, ƀing ta hŏng ta. Ñu či Ơi Adai, hmâo tơlơi tui yang tŏng prin. Ñu či Ơi Adai, ƀing ta tơlơi hơdip sĭt kơ ƀing mơnuih. Ñu či Ơi Adai, či ta kơđi kơ ƀing ču ƀing ta hŏng kơ nao tui mă. Abih bang phung sang Ơi Adai, năng lăng kơ čô kâo ƀuh kơ tơlơi ƀuh mă yơh. Abih bang tơlơi dah mơ̆ng hră tơlơi Ơi Adai djăp anai. Čang kơ Êsai ñu thâo krăn. Ƀu hmâo hlơi ñu hmâo, ƀu hmâo hlơi ñu pơtĭng hăng Ơi Adai ñu ôh. Ñu jing Ơi Adai, ñu hmâo pơsa, ñu ta ƀuh kơ abih bang. Ñu jing Ơi Adai, prŏng prin, kơ kah mơ̆ng. Abih bang phung sang Ơi Adai. Ơi Adai ƀing ta, Ơi Adai pơdah brơi. Ñu mơ̆n nao pŏk čang, kơ pŏk čang kơ kâo ƀuh, kơ pŏk čang kơ kâo kai, kơ pŏk čang kơ ƀuh. Ñu či mă anai kơ tơlơi ƀuh čang či, ƀu ñu kar hăng khul ƀuh kiăng mơ̆n ling čang yua ni ôh ni. Kâo či biă mă yơh, kâo či biă mă yơh, kâo či biă mă yơh. Yêhôwa kơ ƀing tơhan. Ñu či tơlơi ôh ni ôh drao, kơ tơlơi ưm ni, kơ tơlơi ƀuh pă yang. Djŏp djang lŏn tơnah, pŏk lai hăng tơlơi ang yang Ơi Adai. Abih bang phung sang Ơi Adai. Tơlơi kông pin Ơi Adai, ƀuh pơdah brơi kơ Êsai. Ƀing ta thâo ƀuh tơlơi lŏn mơ̆n, tơlơi hơdip anai. Ƀing ta lăng, ƀing ta thâo krăn mă, Ơi Adai ƀing ta hăng tơlơi tui. Mơ̆ng anai, ƀing ta hmâo tơlơi jơnum, jao mơ̆ brơi kơ phung tơ Silơ, wai lăng sa đe tơlơi ña jel. Hrơi anai, kâo či lăng sĭt, brơi kơ ta jao bruă, brơi kơ ƀing ta Ơi Adai Silơ. Brơi kơ ñu kơ abih bang sang Ơi Adai ta jing mơ̆n, kiăng ƀing jing ta, ngă kiăng abih bang ta jao bruă anai. Hội Thánh Tin Lành Việt Nam miền Nam đã đi hội 155 Trần Hưng Đạo, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh, số 1405/2024/TLH-JVL. Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, độc lập, tự do, hạnh phúc, thành phố Hồ Chí Minh, ngày 23 tháng 9 năm 2024. Giáo vụ lệnh. Ban trị sự Tổng liên hội, Hội Thánh Tin Lành Việt Nam miền Nam, căn cứ nhu cầu của chi hội Tây Nhã Dân, căn cứ biên bản số 7/2024/BVTT ngày 17 tháng 7 năm 2024 của Thường trực Tổng Liên hội quyết định: Điều 1, bổ nhiệm truyền đạo Silver giữ chức vụ quản nhiệm chi hội Tin Lành Tây Nhã Dân tại xã Chư Á, thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai. Điều 2, giáo vụ lệnh này có giá trị trong một nhiệm kỳ 4 năm, năm 2024 đến năm 2028. Điều 3, truyền đạo Silver và chi hội Tây Nhã Dân chấp hành quyết định này kể từ ngày ký. Thay mặt Ban trị sự Tổng liên hội, hội trưởng, mục sư Thái Phước Trường đã ký và ghi dấu. Anai či răp sĭt, kâo či jao brơi kơ ƀing ta Ơi Adai, kơ abih bang phung sang Ơi Adai ƀing ta, ƀing ƀuh, ƀing jơlan brơi kơ ƀing ta jao bruă brơi anai mơ̆n. Kơ ƀing sang Ơi Adai, păng ñu, kơ ƀing sang Ơi Adai, păng ñu, kơ ƀing sang Ơi Adai, ta či laĭ brơi kơ ƀing ta Ơi Adai, Silver, kơ ƀing ta Mă dŏ bruă jao amăng sang Ơi Adai dlông. Ơi Adai pơdŏ hrup ñu, hăng gơ̆ brơi gơ̆ mơ̆ng bruă mă, Ơi Adai pơdŏ hăng mă. Kâo ƀuh mơ̆ng sang Ơi Adai dlông. Hăng Ơi Adai anăp, čang Ơi Adai yua ñu, kơ ƀing ta abih bang, ƀing ta ba Ơi Adai amăng sang Ơi Adai ñu yơh, ƀing ta pơdŏ anăp, ƀing ta pơdŏ anăp. Ơi Adai anăp. Mơi kơkuh bơni kơ Khua Yang, jing Ơi Adai, jing Pô, jing Khua Yang, jing Pô pơklaih ƀing gơmơi. Ih jing Pô hrih pơjing ƀing gơmơi tui hrup lĕ mơnuih Ih pô. Samơ̆ Khua Yang, ană mơnuih ƀing gơmơi, mơ̆ng anăp Ih tơlơi yơh, tơnăm ƀing gơmơi lĕ ƀu mă tơlơi soh, ngă Ih tơlơi anŭn ƀu gah tui čang Ih gah. Čang dah tui Khua Yang, mă bang bơni Ih. Ih mơ̆ khăp pap kơ ană mơnuih ƀing gơmơi, Ih mơ̆ kiăng ôh Khua Yang ană mơnuih khăp djai yua kơ tơlơi soh mơ̆n. Ơ Ơi Adai, Ih mơ̆ kiăng ană Ih Khua Yang Yêsu Krist rai kơ lŏn tơnah anai. Ơ Ơi Adai, mơ̆ kơ rơgao, mă song mă brơi kơ tơlơi soh ƀing gơmơi. Ơ Khua Yang, lu ñu čơkă jơlan kơ lu kơ lu năm, ƀing mă ôh tơlơi pap, lĕ ƀing jing ană tơlơi pap Ih. Bơni kơ Khua Yang, kơ mơnuih Ih khăp, Ih pap, Ih mơ̆ ruah kơ mơ̆n ană mơnuih, kơ jao bruă kơ ƀing ñu, ƀing mă bruă Ih, ană mă. Bơni kơ Khua Yang tơm anai, ñu jing tơlơi hiam klă, mơ̆ tŭ yơh kơ ƀing ană Ih, Silver, jing pô mă pô bruă jao, mơ̆ng Ih pô, ƀơi kơ sang Ơi Adai dlông kơ ană mơnuih. Mơ̆ng anai Khua Yang, kâo mơ̆ng dŏ sĭt yơh kơ tơlơi bruă jao, mơ̆ng sang Ơi Adai dlông, kâo bruă mă, ñu jing laĭ, mơ̆ng sang Ơi Adai ñu yơh, wai lăng, čem rong, lĕ ñu ling gah bruă mă Ih ƀơi anŏ anai. Mơ̆ng anai Khua Yang, kâo iâu laĭ kơ Ih. Kâo iâu Khua Yang, kâo mă bruă Ih, mă tơlơi hơdip ƀing ană Ih, Silver. Ih hmâo ƀing ñu tơlơi pap, Ih brơi ñu hmâo tơlơi rơgơi, Ih djru ñu hmâo prah tang. Abih bang tơlơi dưi mơyang Ih nao hmâo ƀing ñu. Kiăng kơ Khua Yang mă tơlơi pap drap Ih, ñu ƀing ngă kiăng abih bang bruă jao, hăng pran jua mơak, hăng tơlơi tŭ yua, tơlơi bruă mă Ih ƀơi anai. Mă kơ thâo krăn yua mă yơh tơlơi mă bruă Ih, či mă lu tơlơi gun găn. Ăt mă lu tơlơi gleh lăn, či găn ñu kơ mă. Mơi kơnang Ih ơ Khua Yang jing Ơi Adai, Pô thâo ƀuh abih bang tơlơi pap, ăt thâo krăn abih bang tơlơi tơnap ƀing găn. Ih djru brơi abih bang bruă mă Ih, mơ̆ng sang Ơi Adai yang yơh anai. Ƀing hmâo tơlơi kơkrâo, ƀing hmâo tơlơi ƀing tui, ƀing hmâo tơlơi tŭ yua prŏng, găn mơ̆ng ƀing ană Ih, jing pô Ih tŭ yua ñu ƀơi anai ơ Ơi Adai. Ih thâo brơi ƀing ană Ih mă tơlơi pap, tơdah ñu tŏ, ăt hmâo pô kiăng tơlơi mơyang Ih pô nao pơmĭn. Tơdah ñu ling gah bruă, hmâo tơlơi dưi Ih pô, ơ Khua Yang, djru ñu mơ̆ng mơnuih, hmâo tơlơi hơdip pô mơ̆ tŭ hiam, kơ phung sang Ơi Adai Ih. Kiăng kơ Khua Yang, pô hmâo sa mơta tơlơi hơdip, ngă pơngŏ pran jua ƀing ană plei pla Ih ƀơi anŏ anai. Ƀôdah pơkŭn Ih, kơ mă Ih, tơdah Ih jao ñu, yua ñu ƀơi anŏ anai ôh. Kâo tơlơi dưi Ih, či kâo pơdrŏng ñu, ngă kiăng ñu hmâo bruă anŭn. Kâo iâu laĭ brơi kơ abih bang ƀing sang anŏ ñu, ană bă ñu kơ kăi mơ̆n. Mă kơ ƀing ană ñu, ƀing hmâo prah tang, tơlơi mơyang Ih, kiăng kơ gơ̆ kơmĭt kơ tơlơi ñu, ană mă ñu Khua Yang kơ tơlơi ngă bruă. Abih bang sang anŏ ñu khĭn laĭ, hăng ƀing ană Ih đưm ñu sui ƀu laĭ laih. Kâo, hăng sang anŏ kâo, či mă bruă kơ Yêhôwa. Kâo iâu ƀu gah wai sang anŏ ƀing ñu. Brơi tơlơi đaŏ ƀing ñu, ƀing hmâo kơjăp. Ƀu hmâo tŭ hiam, brơi kơ abih bang phung sang Ơi Adai Ih, mă tơlơi ñu gơ̆ ñu Ih pô, lĕ kơƀah ƀing jơlan hiam klă Ih mơ̆n. Kâo ƀuh kâo kơ lăng Ih, čuă ngui lŏ hrŏm, abih bang phung sang Ơi Adai Ih, mơ̆ng sang Ơi Adai yang yơh anai mơ̆n. Či dơ̆ng mơ̆ng ƀing ta sang yang, ƀing ñu ñăm bruă mă bruă, lir bruă hăng ƀing ană Ih, ƀing ñu hmâo pran jua lĕ bruă pơsa, hmâo tơlơi pơmĭn, thâo lir wang, lir kơnơ̆t, kơ bruă mă Ih ƀơi anŏ anai. Bơni kơ Khua Yang, kơ kul tơlơi pơhiăp, kơ kul tơlơi tŭ tơ̆ng mơ̆ng mơnuih ƀing ñu. Ăt či nao pơdah lu či ƀing mơnuih lŏn Ih, hmâo tơlơi ung tŭ, hmâo tơlơi lŏn tŭ, hmâo tơlơi tơ̆ng kơ mơi pô, ơ Khua Yang. Kiăng kơ bruă mă Ih, ñu nao kơ hmâo tơlơi tŭ yua hmâo Khua Yang ah. Ih djru kơ ƀing ană plei pla Ih, mơ̆ng sang Ơi Adai yang yơh. Hmâo tơlơi khăp kơ ană plei pla ƀing ană Ih. Ăt ƀing pran jua ƀing ñu ƀing ngă yơh tui bruă ƀing ñu. Ih ƀu jao, jao yơh kơ ñu laih. Djru đah ƀing ñu kơ abih bang bruă mă prah prah. Kâo Ih ơ Khua Yang, djru yua ƀing ñu ƀing ngă kiăng abih bang kơ ñu mơ̆n. Mơi čang hmâo bruă mă, mă kul tơlơi pơnăp. Mơi či ƀuh abih bang bruă hiam klă Ih, ăt kơ ngă mơ̆ng sang Ơi Adai yang yơh. Abih bang tơlơi gleh lăn či prŏng Ih, abih bang tơlơi hiam, tơlơi tŭ yua, Ih tui nanao ơ Khua Yang ah. Kâo bơni Ih kơ abih bang tơlơi anai, ƀing gơmơi hmâo. Kâo Ih Khua Yang, kâo dŏ hrŏm ƀing abih bang rĭm čô ƀing gơmơi, ƀing ană Ih khăp hơeng. Ƀing mơnuih Ih ruah yơh, ƀing mơnuih Ih jao bruă, yang yơh mă yơh, Ih pơjing ƀing ană mă tơlơi pap Ih, yua kơ gơmơi pô, mă tơlơi yua, tơlơi đưm đưm Ih, gơmơi či ngă abih bang bruă mă anŭn, hăng tơlơi hiam mơak, hăng tơlơi tŭ yua sĭt Khua Yang ah. Kâo biă ƀing ană Ih, pô tô Silver, abih bang phung sang Ơi Adai Ih, mơ̆ng sang Ơi Adai yang yơh, mă tơngan tơlơi dưi mơyang Ih, kâo iâu kơ klôn yang wai, hăng ngă hrŏm abih bang bruă mă Ih, ƀơi anŏ anai lah. Kâo biă abih bang tơlơi ƀuh kâo kơ lăng anai tơngan tơlơi pap Ih ơ Adai. Mơi iâu laĭ anăn yom Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Kâo abih bang phung sang Ơi Adai. anai, ƀing ta sang yang, sang yang ñu hiam, či ƀuh tơlơi boh hiăp tơlơi čun ƀing ta Ơi Adai. Kâo pơyơr mông anai brơi kơ pô pơala kơ ƀing ta sang yang, kơ ƀing ta plơi pla Ơi Adai, kơ sang yang ñu hiam. Yang, Yang, Yang. Mơ̆ng anai, kơkuh kơ khua pơtô, Ama Mi, ngă bruă sang Ơi Klôm. Kơkuh kơ khua pơtô, Ama Ngŏk, akŏ tơpul kual Jrai. Kơkuh kơ khua pơtô, Ama Bơni, Ama Dư, Ama Lina, jing tơpul pơala kual Jrai ta. Kơkuh kơ khua pơtô Ơi Misen, tơpul akŏ tơpul Gia Lai. Kơkuh kơ khua pơtô Ama Yêni, dŏ amăng tơpul Gia Lai. Kơkuh kơ rĭm khua pơtô, pơtô ƀing ta sang yang. Ta jĕ, wơ̆t kơkuh kơ abih bang ƀing Yuđa hmâo ƀuh pơm ta amăng anai. Ƀing gơmơi pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč kơ Khua Yang hmâo wai lăng. Čô tăt laih anŭn pơdơ̆ng đĭ bruă ñu amăng sang Ơi Adai gơmơi. Amăng tơlơi khăp pap Khua Yang hmâo kiaŏ rai, pơtô Siwơ, wai lăng sang Ơi Adai plei Nhă Hiam. Anai jing tơlơi mơyun hiam truh kơ sang Ơi Adai gơmơi. Ƀing gơmơi bŏ hăng tơlơi ăt biă mă. Pơala kơ tơpul tha sang yang, wơ̆t kơ abih bang ƀing ta amăng plei Nhă Hiam. Ƀing gơmơi hơ̆k mơak kơ jum pơtô Siwơ wai lăng sang Ơi Adai ƀing gơmơi. Ƀing gơmơi hăng abih pran jua či hơdip tơlơi khăp, pơgop sa mă bruă hrŏm hơdip hăng pơtô Siwơ. Kiăng pơdơ̆ng đĭ bruă Khua Yang hmâo sang Ơi Adai dưi đĭ rai kơ prŏng. Pơrơđah kơ tơlơi hơ̆k mơak anai, sang Ơi Adai ƀing gơmơi hmâo biă gơnam hơơč mơak ĭt kơ pơtô Siwơ. Rơkâo kơ ba rai gơnam anŭn. Rơkâo ƀing ta mă ngăn. Mơ̆ng kơ hmâo sa čô ding kơna Ơi Adai, rai mă bruă amăng anai. Sa lĕ tơlơi Nhă Hiam jing kơ tơlơi tŏh bơni kơ Ơi Adai. Mrô 515, kơkuh. hơ̆k mơak anai, mă bruă Ơi Adai, amăng sang Ơi Adai ta ngă yơh. Mông anai ñu kiăng pơdah pran jua kơ ƀing mơ̆n, hăng sang Ơi Adai amăng pha hơ̆k mơak anai, giăm anŭn hmâo tơlơi dŏ amăng sang anŏ, Siwar. Blung hlâo pơyơr hĭ tơlơi kơkuh pơpŭ, bơni hơơč kơ Ơi Adai jing phŭn kơ tơlơi khăp pap prŏng prin. Kơkuh kơ ding kơna Ơi Adai, khua pô pơtô Măng Bi. Jing ƀing ngă bruă amăng sang Ơi Adai gum, pô ngă hĕt pơjơnum amăng bruă amăng lăm anai. Kơkuh kơ khua pô pơtô Phạm Văn Phúc, jing akŏ amăng pul pơala amăng tỉnh Gia Lai ƀing ta. Kơkuh mơ̆n amăng anŭn khua pô pơtô Ama Duy, khua pô pơtô Uyên, wơ̆t kơ abih bang ding kơna Ơi Adai. Amăng anai kơkuh mơ̆n kơ ding kơna Ơi Adai Ama Hon, jing pô git gai bruă amăng sang Ơi Adai tơlơi čuet, wơ̆t sang Ơi Adai tơlơi ngă, čăn ƀing ta, wơ̆t sang Ơi Adai tơlơi dŏ kuah tơlơi adih. Amăng anai kơkuh mơ̆n ding kơna Ơi Adai dŏ amăng tơpul iâu laĭ, hrup hăng ding kơna Ơi Mơsen, Ơi Mơse, wơ̆t hăng abih bang ƀing tha sang yang. Kơkuh kơ abih bang ding kơna Ơi Adai, amăng anŭn hmâo khua pô pơtô, pô pơtô Jao, pô pơtô, pô pơtô Biơl, wơ̆t kơ abih bang ƀing tha sang yang. Taih čĭ hmâo rai hrŏm hơbĭt, wơ̆t kơ abih bang ƀing yu đaŏ. Kơkuh kơ met nong ayŏng adơi, yu pioh, taih čĭ. Ăt pơgop hrŏm hơbĭt amăng tơlơi pơjơnum amăng lăm anai. Kâo bơni kơ Ơi Adai, Ama pô mơyang amăng adai adih, pô bă blai tơlơi khăp pap prŏng. Hmâo pơklaih kâo mơ̆ng hlŭn tơlơi soh, hlŭn yang sat, pơjing kâo jing ană bă mơnuih mă bruă kơ Ñu. Bơni kơ khua pô pơtô Ama Mi, jing pô ngă bruă mơ̆ng sang Ơi Adai gum. Hmâo rai ngă hĕt jao bruă hăng pô blang pha pŏk ñăp kơ kâo. Kơkuh mơ̆n kơ, bơni mơ̆n kơ khua pô pơtô Phạm Văn Phúc, ñu jing akŏ mơ̆ng pul pơala kơ wa tơlơi pơhiam Gia Lai ƀing ta. Tui lu bruă am ar ngă jơ̆ng, tơhĭ dŭm dăp jao bruă. Bơni kơ tha sang yang, abih bang phung ƀing yu đaŏ amăng sang Ơi Adai tơlơi ngă yơh. Ƀing gih hmâo tơlơi khăp hơeng, gưt tui hơdră dŭm dăp mơ̆ng sang Ơi Adai gum. Abih pran jua tơm jum gơmơi hmâo rai pơgop hrŏm hơbĭt hăng ƀing gih. Amăng tơlơi mă bruă Ơi Adai amăng sang Ơi Adai tơlơi ngă yơh ƀing ta anai. Bơni kơ amĭ ama met nong ayŏng adơi. Neh wa ơi yă, nanao tŭ djru gơmơi amăng abih bang bruă. Ơ phung sang Ơi Adai. Mông anai, amăng mông anai kâo kiăng pơdah mơ̆n pran jua pơmĭn kâo. Ơi Adai brơi kâo thâo hluh, thâo krăn. Ơi Adai jing pô rơgoh, pô hmâo tơlơi mơyang, laih anŭn pô bă hăng tơlơi khăp pap prŏng. Laih anŭn kâo ƀuh glaĭ amăng tơlơi hơdip kâo pô ƀơi anăp Ơi Adai. Ƀu năng lăp tơlơi bĭ grĕng amăng tơlơi hơdip, amăng bah jơlah, amăng pơmĭn. Laih anŭn kâo ƀuh bruă sang Ơi Adai kiăng lu mơnuih hlak dŏ amăng tơlơi soh. Lu ƀing mơnuih dŏ jrôk jơlan, lu ƀing mơnuih hơdip ƀu djơ̆ tui hăng tơlơi kơñăm ôh. Laih anŭn kâo ƀuh biă mă, ƀiă đôč mơnuih hơduah tơlơi drơi kơnâo, tơlơi thâo pơmĭn, tơlơi thâo hluh, tơlơi huĭ pŭ kơ Ơi Adai. Yua kơ anŭn mơ̆n amăng mông anai, kâo pơdah pran jua kâo hăng phung sang Ơi Adai ƀing ta anai. Kiăng kơ ƀing ta hrŏm hơbĭt sa pran jua, Sa tơlơi pơmĭn, sa tơlơi pơgop, mă bruă ƀơi anih sang Ơi Adai tơlơi ngă gơ̆n ƀing ta. Kiăng kơ abih bang phung ƀing gơñu đaŏ ƀing ta hơdip tui tơlơi kơñăm, tŭ hlâo hloh hơduah dêh čar pơtao Ơi Adai, laih anŭn hăng tơlơi tơpă Ñu. Hơduah kơ tơlơi gơ̆ hlâo, tơlơi thâo huĭ pŭ kơ Ơi Adai. Hơdip laih anŭn ngă pơgiŏng hĭ hơdôm bruă Ơi Adai jao ƀing ta amăng lŏn tơnah anai. Sa wơ̆t dơ̆ng, kâo bơni kơ ding kơna Ơi Adai, kơ phung sang Ơi Adai, tơlơi ngă jơ̆ng, hmâo tơlơi khăp mơak ŭ jum gơmơi pơgop mă bruă hrŏm hơbĭt hăng ƀing gih. Bơni kơ ƀing tha sang yang hmâo prăp pre rơmeh brơi gơmơi mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă yom biă mă. Gơmơi či tŭ mă hăng abih pran jua. Bơni kơ ƀing gih, čang rơmang kơ ƀing gih či pơgop hăng ƀing gơmơi amăng tơlơi khăp. Mă bruă hrŏm hơbĭt, pơdơ̆ng hĭ anih sang yang, čơdơ̆ng mơ̆ng anai truh pơ anăp, kiăng kơ bruă Ơi Adai đĭ kơ prŏng amăng sang kơkuh pơpŭ ƀing ta. Rơkâo kơ phung sang Ơi Adai hơdơr nanao dŏ laĭ brơi, djru tơlơi brơi gơmơi, kiăng kơ gơmơi dưi ngă giŏng hĭ abih bang bruă Ơi Adai jao. Kơkuh hăng bơni kơ abih bang. Mông hrơi anai kâo, sang anŏ ayŏng adơi ană mơ̆n, yơh đĭ tơlơi sŏk đĭ hơơč kơ Ơi Adai. mơ̆ng ƀing ñu pô dŏ sang rai, mă Mi pơala kơ sang rai klôm, mă Ngŏk pơala kơ tŭ pơala kơ Gia Lai, Ơi Misen pơala kơ Gia Lai, rai kơ tŭ, kơ tŭ tơ, ƀing Ơi Adai pô tŭ mă Mi. Ƀing Ơi Adai, kơ ƀing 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 sang yang, kơ ƀing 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 đaŏ. Ƀing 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 jơnum jao bruă kơ ƀing ta Ơi Adai sĭt mơ̆n tơ̆ng anai. Ƀing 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 sang rai ƀing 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 ta, ƀing hơdră, ƀing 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 nua. Samơ̆ tơ̆ng kơ pơala brơi kơ ƀing mă bruă sang rai klôm, pơala brơi kơ mục sư trưởng, trưởng tổng liên và ban trị sự tổng liên, ƀing ƀing thâo mă, thâo lŏ ƀing ƀing, či kơ ƀing ƀing Ơi Adai sĭt mơ̆n yơh, či pô mơ̆ mă tŭ bruă jao pơala anai. Ơi ñu kơ ƀing ƀing Ơi Adai, samơ̆ ƀing ñu, ƀing ƀing mơ̆ ƀing ƀing ñu, bŏ blai Ơi Adai pơpha brơi. Kiăng kơ mă bruă jao phrâo anai, Ơi Adai pơtô phrâo, laih anŭn ƀing ñu brơi kơ kăng phrâo, ƀing ƀing kiăng, ƀing mă bruă mlă, kiăng ba đa, ƀing kia, sang Ơi Adai, sang Ơi Adai ƀing ƀing. Ƀing mơi ƀing mă, kơ ƀing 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 ta sang yang, kơ ƀing ba Ơi Adai, sang Ơi Adai ƀing ƀing mơ̆n. Ƀing ƀing mơi ƀing, čang kuan, kơ ƀing ƀing brơi, ƀing ƀing sĭt yơh. Mơ̆ng hlâo ƀing ta thâo kiăng ƀing hmâo jing sa boh sang Ơi Adai kơ ta pô. Laih anŭn, Ơi Adai mơ̆ laĭ laĭ ƀing gih, ƀing gih pơmă pô yơh ƀing gih. Ră anai, mơ̆ng tơlơi mă bruă, ƀing hmâo thêm dơ̆ng, ƀing ană Ơi Adai, sang Ơi Adai, ƀing hmâo tơlơi ƀing ta, kiăng kơ ƀing ñu brơi kơ bruă mơ̆ng ta, ƀing hmâo tơlơi hiam klă. Anŭn nanao, mơ̆ đaŏ pơmă, tơlơi hiam či pô pơ̆ng gah tơlơi hiam, ƀing či ngă tơlơi hiam, tơlơi blai, kơ ƀing ƀing ta hiam mơ̆n. Laih anŭn mơ̆ng mơnit anai, mă mă, yua kơ tơlơi anai, hơi mă mơ̆n kơ ƀing ană Ơi Adai, mă hŏn. Mă hŏn mă lu, rơ̆n blan, ôn kơ tơlơi kơtraŏ, tơlơi gleh. Ră anai dua, năng ai dua gah tơlơi gleh mă hŏn, ƀing či hŏk ƀing hiam mơ̆n. Yua kơ guah anai, liên quan kơ sang Ơi Adai pơčeh ƀing ta mơ̆n, tơdah nao kơ tơlơi guah. Laih anŭn tơ̆ng anai, hmâo tơlơi jơnum ƀing ƀing hiam mơ̆n, hmâo thêm sa čô ƀing ană Ơi Adai laĭ ƀing ƀing hiam. Tơlơi mă kơ mă hŏn, anŭn, ñu či hmâo lu tơlơi mă yơh, yua kơ tơlơi kơtraŏ, ñu či hŏk ƀing ƀing, tơlơi ƀing luang, ñu či ƀing kăn lu hrup hăng lu hlâo tơtăp, tơlơi hmâo ƀing ană Ơi Adai, tơlơi ƀing ñu hmâo ƀing anai hmâo tơlơi hiam mă. Samơ̆ tơ̆ng anŭn, ƀing sang Ơi Adai kah hăng ñang yơh, kah hăng pơtô guah, kah čang sang Ơi Adai pơčeh, kah hmâo mă hŏn, ƀing ta sang yang sang Ơi Adai pơčeh, ăt djru lăng ba mơ̆n, tơdah djơ̆ kơ hơ̆k mă, tơdah djơ̆ kơ tơlơi hăng ƀing ta, mơ̆ng tơlơi ƀing ta đăng ký, mơ̆ng tơlơi ƀing ta ngă bruă kơ liên quan kơ thủ tục giấy tờ, thì čang mơ̆ng sang Ơi Adai pơčeh, pô wai lăng sang Ơi Adai, ƀing ngă bruă sang Ơi Adai, ăt kring ba, djru ba, tơdah ngă yơh hăng pơtô guah ñu kah pơtô tơlơi dưi, dơ̆ng mơ̆ng kơ ƀing pô kah ƀing ƀing ta čang mơ̆ng pô. Tơdah čang mơ̆ng čang mơ̆ng tơlơi sa lơi, ƀing ƀing tơlơi tơ̆ng mă mơ̆ng či pơsĭt kơ sang Ơi Adai kơ ƀing ta anai. Sa dơ̆ng, anai anai, kâo pơala brơi kơ mục sư trưởng, trưởng tổng liên, và ban trị sự tổng liên. Či ih kơnang hơi mă kơ ƀing ană Ơi Adai, sa lơi. Kiăng kơ, anai ih kơnang Ơi Adai ñu, mă tŭ ih pă tơlơi ƀing, tơlơi phrâo, tơlơi tŏ, anŭn ih či tơlơi ƀing ană ƀing pha brơi kơ mục sư anai, ƀing mơ̆ng tơlơi thăm, mơ̆ng tơlơi đaŏ. Anai ƀing ană tơlơi đaŏ anai. Kính thưa quý đệ tử Chúa, ban chấp sự cũng như toàn thể hội thánh, xin thay cho tất cả các đệ tử Chúa, ban đại diện, chúng tôi có lời chúc mừng đến thầy cô truyền đạo Silver. Đến hôm nay nhận được chức vụ mới là quản nhiệm chi hội Plei Nha Dân chúng ta. Xin chúc mừng hội thánh của Chúa Plei Nha Dân có được tân quản nhiệm trọn thời gian ở đây để hầu việc Chúa với hội thánh của Ngài. Chúng ta cảm tạ ơn Chúa điều đó. Thưa hội thánh, thầy truyền đạo Siu Dân, xin lỗi, Silver, là một học viên ở trong lớp trung cấp của chúng tôi đó. Và tôi chúc mừng hội thánh bởi vì thầy được bổ về đây. Không trẻ cũng không già. Phải không ạ? Không phải là trẻ, cũng không có rất già, nhưng mà cũng đã là lên ơi rồi đó. Cho nên cũng đã kinh nghiệm được ở trong cái cuộc sống, gọi là từng trải cuộc sống, và cũng từng trải ở trong sự hầu việc Chúa với vai trò là chấp sự, cũng là thư ký của hội thánh Plei Breng. Vì thế mà thầy đã được chọn làm lớp trưởng của lớp T3, lớp trung cấp á. Cho nên thầy cũng từng trải những sự phụng sự. Vì thế mà về hội phụng Chúa với hội thánh ở đây thì cũng có chút kinh nghiệm. Nhưng mà bước vào chức vụ á, thì hoàn toàn mới. Dù có trải qua là chấp sự hay là thư ký, lớp trưởng vậy đó, nhưng mà vào chức vụ thì hoàn toàn mới. Vì thế mà xin ban chấp sự cũng như hội thánh và đặc biệt là mục sư Siu Bô, là kiêm nhiệm trước đây cũng giúp đỡ cho thầy Siu Bô sẽ hoàn thành được chức vụ mà Chúa giao phó cho và được kết quả tại hội thánh đây, nhà An Giang chúng ta. Tôi xin thay cho ban đại diện có món quà nhỏ để gửi cho thầy trong ngày lễ bổ nhiệm hôm nay. Kâo kơ abih bang ƀing ta rai, abih bang đaŏ. Tơlơi ngă jăn, jing tơlơi pơpŭ, tơlơi thŭn 75, jing kâo hơbĭt ñu, jing kâo ba ñu, jing kâo mă, hmâo ih prŏng, hăng jing, hăng jing, đaŏ, hăng jăn, tơdang hmâo jing anai. Kâo ba kơ kâo rai Jrai. Abih bang ƀing ta hơ̆k mơak, hmâo tơlơi iâu ruah thâo mơnuih kiăng kơ yua bruă sang Ơi Adai. Mă tơlơi jăn hơ̆k mơak. Mă kơ anai ñu jing thư ký sang Ơi Adai. Hă, kâo nao thŭn 2008, quốc tế hăng ană Ơi Adai dŏ hơdip ñăm. Ƀing gơmơi bơni hơơč kơ Ơi Adai hmâo dŏ hrŏm hơbĭt, pha brơi tơlơi hiam ñu pơ sang Ơi Adai amăng tơlơi jơnum, ngă phép jao bruă pơtô mă Jui, wai lăng sang Ơi Adai tơña Yuan. Lĕ tui hmâo gŏ blai, blai pam mơ̆ng Khua Yang. Pơala kơ tơpul, tha sang yang, pơala kơ abih bang ƀing đaŏ, lĕ sang Ơi Adai tơña Yuan. Bơni kơ Ơi Adai, klôm, sang Ơi Adai klôm, hmâo dŭm brơi, hăng iâu rai, pơtô mă Jui rai, wai lăng sang Ơi Adai tơña Yuan. Ƀing gơmơi bơni kơ khua pơtô mă Mi jing pô gai bruă kơ tơlơi jơnum hmâo pơtô pơhiăp Ơi Adai. Kơ abih bang ƀing đaŏ lĕ anŭn ngă brơi phép jao bruă pơtô mă Jui wai lăng sang Ơi Adai tơña Yuan. Abih bang tui hmâo tơlơi hiam mơak. Bơni kơ khua pơtô mă ngŏ wơ̆t kơ ƀing dŏ amăng pul pơala kơ kual Jrai hmâo čang rơmang kơ sang Ơi Adai ƀing gơmơi. Bơni kơ khua pơtô pul Jrai. Bơni kơ khua pơtô wơ̆t kơ ƀing tha sang yang, ta jĕ hmâo gŏp hrŏm ƀơi anai. Bơni kơ sang Ơi Adai, tơlơi čư̆ amăng anŭn hmâo pơtô ama Hon, khua pơtô ama Hon, tơpul tha sang yang, hmâo gŏp hrŏm hơbĭt amăng tơlơi jơnum anai. Ƀing gơmơi hmâo tui jing rai, ră anai mơ̆ng sang Ơi Adai tơlơi čư̆ yơh hmâo lăng ba, kring ba. Ƀing gơmơi truh pơ hrơi anai. Bơni kơ sang anŏ, laih gơyut gơyâo, pô pơtô Ama Jil, laih hmâo gŏp hrŏm amăng tơlơi jơnum anai. Sa wơ̆t dơ̆ng, bơni kơ abih bang ding kơna Ơi Adai, wơ̆t kơ abih bang hmâo gah mơ̆ng hrơi pơgop hrŏm, abih amăng tơlơi jơnum tơm anai. Laih tơlơi kơkuh ƀơ̆ng ta kơ abih bang ƀing hmâo gŏp amăng tơlơi jơnum anai, hmâo ngă đĭ ai brơi kơ sang. Yua anŭn đĭ mă pô yang khăn yang. Ih yơh jing Ơi Adai, pô jing rai kơ ñik lŏn tơnah, wơ̆t ană mơnuih mơnam gơmơi. Ih pô git gai. Wơ̆t dah ană mơnuih mơnam gơmơi jing soh. Ih pơdah laih tơlơi khăp Ih amăng anăn Yêsu Krist, rai laih kơ lŏn tơnah. Samơ̆ hăng pơklaih gơmơi. Bơni kơ Ih ruah iâu gơmơi jing plơi pla Ih, lŏm kơ Ih, hloh kơ anŭn dơ̆ng Ih iâu gơmơi jing ană bă Ih. Ră anai gơmơi pŏk tơlơi hơ̆k mơak, bruă Ih hmâo jao brơi kơ rĭm čô gơmơi jing ding kơna Ih. Hrup hlăm anai gơmơi hơ̆k mơak hrŏm hơbĭt hăng sang Ơi Adai amăng plơi Ñă Hiam anai. Mơ̆ng sui laih hmâo tơlơi iâu laĭ rơkâo kơkuh kơ Ih. Amăng anŭn Ih ƀuh sang Ơi Adai gơñu prŏng tui đĭ tui. Ih pơkiaŏ nao sa čô pô wai lăng sang Ơi Adai Ih amăng plơi Ñă Hiam anai. Hrup hăng ding kơna Ih Siwar, Ih hmâo jao brơi kơ ñu amăng plơi anai, hmâo pŏk tơlơi hơ̆k mơak. Bơni kơ Ih, Ih pran jua, Ih hmâo pha brơi kơ gơmơi amăng plơi anai, hmâo pơhiăp Ih yôm phăn yôm mă. Pơpô brơi kơ rĭm čô gơmơi, găn mơ̆ng ding kơna Ih wai lăng mơ̆ng gum Ih, dưi pơpha brơi hrup ding kơna Ih, Ama Hơni. Pơpô brơi kơ rĭm čô gơmơi, pơpô brơi kơ ding kơna Ih mă pô bruă jao anai. Kơ gơmơi, pơyơr bruă Ih jao, rơkâo Ih pô, dŏ hrŏm hăng sang anŏ ding kơna Ih, hmâo mă pô bruă jao anai. Ih pô djru kơ ñu, kiăng kơ pơyơr Ih păn bruă Ih. Ơ Ama, hmâo pran kơtang mơ̆ng Ih, tơlơi tin yang Ih, Ih djru ñu, sang anŏ ñu. Ơ Ama, Ih dŏ hơbĭt mơ̆n hăng sang Ơi Adai amăng plơi Ñă Hiam anai. Kiăng kơ ñu abih pran jua, tŏ jum, mă bruă hrŏm hơbĭt hăng ding kơna Ih. Amăng tơlơi mơak, amăng tơlơi tơnap, abih bang bruă, kiăng kơ ñu sa pran jua, sa tơlơi mĭn, sa tơlơi đaŏ, rơbat hrŏm hơbĭt, abih bang bruă, pơtơ̆ng đĭ bruă dêh čar pơtao Ih, pơ anih anai. Ơ Ama ơi, rơkâo Ih dŏ hơbĭt mơ̆n, amăng abih bang hơdră gơmơi, hmâo tơlơi jơnum, pơyơr đĭ tơlơi bơni kơ Ih, gơmơi hmư̆ boh hiăp Ih tă tăn. Laih dơ̆ng mơ̆n, gơmơi bơni kơ Ih, hmâo pha brơi sang Ơi Adai amăng plơi Ñă Hiam anai. Ơ Ama ah, pơrơđah pran jua, tŏ jum, pơrơđah pran jua, ơ Ama ah, hăng tơlơi hơ̆k mơak, mă tŭ, abih bang bruă Ih hmâo pơkiaŏ rai ding kơna Ih. Amăng anŭn, ñu ăt tŏ jum gơmơi, hăng mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă. Rơkâo Ih pô tuh brơi tơlơi bơni hiam kơ sang Ơi Adai Ih, amăng abih bang bruă, ơ Ama ah, kiăng kơ mă tŭ tơlơi pŭn yun hiam mơ̆ng Ih, bruă pơsar, bruă gah ngă, dêh ƀai mơ̆ng Ih pô pha brơi. Mơ̆ng anai mơ̆ng bơni Ih abih pran jua, rơkâo Ih dŏ hơbĭt mơ̆n hăng abih bang ƀing ding kơna Ih, sang Ơi Adai Ih, laih anŭn abih bang ƀing ană bă Ih, pơjing hmâo rai mơak hrŏm hơbĭt amăng tơlơi ngă phĕt bruă jao anai. Rơkâo Ih pô dŏ hrŏm lăm bap sĭ đĭ anih gơmơi glaĭ amăng sang Ơi Adai Ih, laih dơ̆ng amăng rĭm plơi gơmơi či glaĭ hăng tơlơi rơnŭk rơnua. Ơi Khua Yang. Pha brơi kơ kâo prŏng prin mơ̆ Ơi Adai, drơi pap pơpĕh blai mơ̆ Ơi Adai, drơi nim dŏ ngă tăp mơ̆ Ơi Adai hiam. Dŏ hrŏm, kâo tŭ tơlơi hiam yua Ih, drơi kơ abih bang phung sang Ơi Adai Ih, kơ abih bang ƀing ding Ih, kiăng mơnă Khua Yang, mơ̆ mă tŭ bruă jao, ngă gơ̆ng abih bang bruă jao, hăng bruă jao ah, či dŏ mơ̆ anai, kâo tŭ kơ Ơi Adai Yêsu Krist, či Ơi Adai. Amen. Dâng lên đôi bàn tay này, lòng con mong đem nhân ái trao cho Người. Rồi khi Chúa muốn con làm gì, lòng con vui dâng đôi bàn tay, mong Cha luôn luôn ban ơn yêu thương gieo trong mọi nơi. Dâng lên đôi bàn chân này, lòng con mong đem nhân ái trao cho Người. Con được đến những nơi Ngài cần, đem ơn phước xóa bao lầm than. Vì danh Cha, con đi đến nơi nào Ngài cần con.